Passar, não ligando.
Yeah. Võistlus, selline ilm on täna. Eelsega ei annan võrrelda. Ratas. Tegelikult nagu meil sadu ei olnud põhimõtteliselt täpselt niimoodi, et ma finisseerisin ära ja hakkas sadama. Muidu oleksid kõik enam vähem. No, esimene oli selline harjumane, et mis muutus eilisest tänaseks oli hoopis teine olukord. Teine oli juba niimoodi, et ma teadsin. Et noh, et hästi palju juurikaid tuli välja, aga samas pinnas võttis hästi said haaret. Et läks, tegin oma sõitu ja viimasel kui videos näete, siis on siuke, et
kahe seina vahel nagu natukene sõidad. Nii et pole üldse ruumi kellegile. Ja siis seal minu ees startinud naine just kukkus seal ja ta oli seal jala ja ta tahtis mulle anda nagu kiiresti et ruumi, et noh, et mine mööda. Seal ikka kaatsin kuskil mingi 50 sekundit. Et seal, ta lihtsalt ei olnud võimalust. Et, aga noh, kõik, mis oli, jäetsin rajale. Ja eks vaatame, mina tulemisi praegu ei tea. Eks vaatame, mis tuleb. Aga lahe oli. Oleks võinud pigem olla, aga lahe oli. Tšau!